Kan bânnya' nèko, eppa'na bhâjingan, eppa'na bhâjingan, tapè ana'na dhâddhi orèng mapan nèka. Anapa? Eppa'na tobhât. Ta' nolar ka ana' potona. Kajhubâ'ânna ta'. Bângatowana tobhât. Otabâ andi' ghuru, ghuruna sè anyo'onnaghi dâ' ka Allah, saèngghâ jhubâ'na ta' mangalir dâ' ka na' poto-na' potona. Andi' na' poto aghuru ka orèng soleh, saèngghâ kajhubâ'ânna bângatowana ta' ngalir dâ' ka na' poto. Mangkana penting abâ' atobhât dâ' ka Allah. Malè panyakè'-panyakè'na abâ' ta' toron ka na' poto. Panyakè' apa ya? Panyakè' toronan. Malè ta' aghili ka na' poto. Ini jhâ' la ngeppa' ndâ' iyâ, ana'na iyâ kèya. Malè ta' aghili. Èajhâri sopajâ, "Inni tubtu ilaika," abdhina atobhât dâ' ka ajunan. Mangkana jhâ' en-maènan tobhât, jhâ' en-maènan. Penting, ya. Malè ta' aghili dâ' ka morèd-morèd na' poto-na' potona penting, kan. Saèngghâ tadâ' pas istilah, "Mon la eppa'na kemmè manjheng, ana'na kemmè ka'-berka'," ta' pas tadâ' pas nèka. Pas dhâddhi mapan, nggak tobhât, ya. Pas ta' mangalir. Kajhubâ'ân, kajhubâ'ân nèka penting, asapora tobhât dâ' Ghustè.